Yawng hkra hte aloi shana re u ga, shi sha na mying gaw Sulut Tawng San re. Shi sha na mying gaw Maran Tawm Ra re. Ya gaw, Ginlen Mawa na ga baw gaw, How to Learn Effectively ngu ai hte Study Skill for Success re. Tinang hka ja ai ten hta gara hku tang du ai hku mai hka ja na lam hte, anhte na awng dang lam a matu, study skill hte seng na, ginlen tam wa na re. Ndai zawn di study skill ni kaja ja hkrak ai hpe, chye, rawt jat lu na matu gaw, anhte na akyang ni hpe shawng galai ra na re, anhte na akyang, kaja ai akyang ni hpe gaw gap la ra na re. Ngu lai hpang, dai study skill gaw hpa majaw ahkyak ai i nga yang, hpa majaw ahkyak ai i nga yang, shi gaw, nang laika hpaji sharin hkam la ten hta, grau na lawan shangun nna, grau na smart byin shangun ai, dai grau na smart byin shangun ai, grau na laika hpe grau chye na, grau na, nang na sharin hka ja la ai lam gaw grau na lawan mat na re. Ngu lai hpang, exam stress ni hpe shayawm ya ai, hpa gara hku i nga yang, study skill grai hkrak taw sai nga yang, exam du wa tim grai nan myit katu nna, stress ni n law masai, essay hta dagu byin mat na re. Ngu lai hpang, matsing sumhting ai lam hte chye na ai lam ni hpe gaw improve byin na re, improve byin ma wa na re, grau na chye na loi mat na re. Ngu lai hpang, jawng na bungli ni hta ndai grau na confident nga mat na, ngu lai hpang, tinang na hobby hte, tinang hkum tinang hkring sa la na ten ni grau lu mat na, i ndai study time gaw ha, study skill nga yang, dai gaw sha ten n shama ai ha, tinang na hobby hte kaga ni bungli hpe manang naw, aten law law hte naw lu matut galaw ma wa na re. Ngu lai hpang dai, ladat ni masum nga ai i, dai kaw na, note taking ngu ai re. Note taking ngu ai gaw, nang laika hpe gara hku matsing la na i, note gara hku la na ngu ai re. Dai gaw, nang na ga si hte nang ka ra i, laika kanu gaw dai hku, laika kanu hkan gaw yak ai ga si ni madung lawm ai i, dai kaw na nang chye na la ai hpe, nang na own word de i, nang na ga si hte nang kalang bai nhtang yu yang chye na na matu, i, dai hku matsing ra ai. Ngu lai hpang, note hpe lawan wan chye matsing ra ai i, dai hku matsing shaman ra ai. Ngu lai hpang, active recall ngu ai re. Galoi mung nang gaw dum shingran taw nga ai, nang sharin hka ja ngut mat ai lam hpe nang bai ra ai ten hta, bawnu gaw galoi mung bai myit dum ai, bawnu gaw active byin taw ai, dai hpe tsun yu re. Dai gaw bai yang gaw, nang dai hpe kalang bai hti na malai i, dai na hkum nang nyen tsan galaw ra ai, kaga, game ni ma nga ai dai zawn zawn ni hpe sup na, kasup mai kasup ai, ngu lai hpang, dai hpe sha hti, alut hti, dai hku hpa dai na lachyum hpe n chye na ha hti na malai i, dai hpe, tinang hkum tinang nyen tsan ngai grau n chye na, ndai hpa na hpa majaw byin wa, ndai na majaw gara hku bai byin wa nga, dai baw ni hpe ga san shapraw nna, grau chye na hkra nang gaw, bai mai matut hka ja sawk sagawn ai. Ngu lai hpang, spaced repetition ngu ai gaw, alang lang bai galaw i, alang lang bai galaw ai dai lam re. Dai gaw bai yang gaw, review galaw na i, kalang mi galaw da ai dai hpe, galoi mung pungman i dai hpe review galaw taw nga ai, review galaw lam mung grai hkyek dik ai lam ngai mi re. Nga mai hpe gaw Tawm Ra kaw na bai ginlen tam wa na re. Ya ngai ndai study tip hpe tsun dan mat wa na re. Anhte ndai laika hpe shawng galaw na rai yang, ndai hkrak ai shara hkan ma, ndai simsa ai shara hkan ma ngu na, ndai tatawng tata lu nga ai shara hkan ma, yup ra kaw gaw n mai galaw ai, ndai ngu na, ndai aling yawng kaja ai shara hkan ma galaw, mai galaw ai ngu. Na anhte ndai myit maju jung n bra mat hkra, anhte phone ni hpe silent galaw da na, ngu na ndai phone hte san san nga na, phone hpe hkum bai kayin yu ngu, ngu na anhte ndai, anhte hkring sa ten la na, ndai anhte shamyet la na, ndai anhte hka bai gawm mi ram bai lu la na, anhte, ndai anhte brain hpe bai lan san hkra bai galaw na, laika galaw de bai sa, bai wa galaw na ngu, Ngu na anhte ndai study galaw yang, galaw ai shani ni aten ni hpe bawng man galaw na.